Mae Linda wedi cynrychioli bod Llanfihangel yr Arth ers 2008. Mae hi'n aelod o fwrdd gweithredol cyngor sydd â cyfrifoldeb dros ei tai, a hefyd mae Linda yn rwyddwr eneiddio yn dda. So, portfolio diddorol a pwysig hefyd. So, Linda, croeso cynnes iawn i Linda. Wel, bore da i chi gyd, a diolch Peter am y croeso. Wel, yn diw blwyddyn yn mynd yn gloi, yn diwe. Dyma'r pedwerydd tro i fi cael y fraint a'r anrhydedd i aros fan hyn yn cynrychioli'r bwrdd gweithredol y cyngor. A mae rhaid i fi weid, mae'n bleser cael bod yma i'ch digwyddiad chi. I'ch digwyddiad chi'n bersonol yw hwn, digwyddiad y 50+. A fi yn eich canol chi nawr achos fi'n ganol y 50s. Fi'wch a gweithio pawb, ond na le i fi. Yn ystod y 4 blynedd diwetha, fi wedi gweld y digwyddiad yma yn blodeuo i fod yn un o ddigwyddiadau mwyaf sir. Mae'n denu at ei gilydd dros 600 o bobl yn blynyddol. Gwaith caled ac ymroddiad grŵp lliwio'r Fforwm mewn cydweithrediad gyda'r adrannau o'r cyngor sy'n gyfrifol am hyn. Diolch yn fawr i chi gyd am gynnal digwyddiad llwyddiannus sy'n denu pobl nôl blwyddyn ar ôl blwyddyn. Licen i ddiolch i Caroline am y gwaith rhagorol mae wedi wneud wrth gadeirio'r grŵp lliwio yn ystod y blynyddoedd diwetha. Erbyn hyn, mae wedi trosglwyddo'r arwennau i ddwylo diogel Peter, a dymuniad yn dda i chi hefyd. Fi yma heddi i roi trosolwg byr ar amcan y cyngor o ran llesiant a heneiddio'n dda. Ar sail eich barn chi, a'r hyn sy'n bwysig mewn bywyd, fe luniodd y cyngor amcanion llesiant a gafodd ei cyhoeddi yn 2017-18. Cyn hynny, roedd gennym y cynllun heneiddio'n dda yn Sir Gar, ond bellach, ni wedi ymgorffori hyn yn ein amcanion llesiant, a byddwn yn canolbwyntio ar 5 maes allweddol. Datblygu cymuned cyfeillgar, a fi'n siŵr bydd Jane yn sôn am hynny mwy manwl i chi nes ymlaen. Datblygu cymunedau sy'n cefnogi pobl â dementia, gweithio i helpu i arbed codymau, creu cyfleoedd, cyflogaeth a sgiliau newydd, a chefnogi pobl sy'n unig ac wedi ei hynysu. Mae canlyniadau arolwg diweddar y Fforwm 50+ yn dangos ein bod yn mynd i'r cyfeiriad iawn. Gyda 65 o'r aelodau yn cytuno ein bod yn byw mewn cymuned gyfeillgar. Yn ogystal, mae yna welliant a chamau mawr wedi ei wneud i wneud Sir Gar yn sir sy'n cefnogi pobl â dementia. Mae'n bwysig bod pobl yn teimlo'n saff yn eu cymuned. Erbyn hyn, ni wedi recriwtio dros 4,800 o gyfeillion dementia a 57 o arwyddwyr dementia ar hyd Sir Gar. Ond cofiwch, ni ddim yn stopo fyna, mae eisiau rhagor ar hynny. So os ydych chi'n eisiau anewyddus i fod yn rhan o hyn, cofiwch rhoi'ch llaw lan a munwch hynny. Yn ola, ewn ni at y thema sgiliau newydd a chyflogaeth. Licen i rhoi rhai enghraifft o'r gwaith am raethbwyd gennym yn ystod y flwyddyn diwetha. Mae sgiliau digidol yn dod yn fwy pwysig, a mae'n braf gallu dweud bod Llyfrgelloedd Sir Gar ynglwm â sefydliadau yn y gymuned wedi cynnal 152 o ddosbarthiadau cyfrifiadurol gyda chyfanswm o 1,150 o bobl wedi mynychu. Ffodus neu anffodus, dyma yw'r dyfodol. A fel chi'n gwybod erbyn heddi, mae cyfrifiaduron wedi gwneud ein byd mawr ni yn byd bach. How many of you are on Facebook or Twitter? Hands up. Hands up. Fi'n siŵr bod lot ohonoch chi arno fe. Lot fawr arno chi. It's one heck of a creation, Facebook and Twitter. Can you imagine what people are doing these days? We tell people where we're going, what time we're coming back, what we ate,
what we did like this, what we did like that. We show them photos of our garden, photos of the food we're going to eat, and all this kind of thing. Who would have thought 20 years ago that we'd want the whole world to know what we as individuals are doing? And we keep on telling people that we like things. Even if we don't like it, we still say we like on Facebook. It's an interesting conversation. Anyway, I'd like to tell you a little story about a friend of ours that decided that they would live the life of Facebook with the principle of Facebook without actually being on Facebook. So, and this was this gentleman's experience. And this is what he had to say. I don't have a computer, but I have heard of Facebook and of Twitter. So I've decided to try and make friends outside Twitter, but while using the same principles as they do on Facebook and Twitter. Every day I walk down the street and I tell people that I pass what I have eaten. I tell them how I feel, what I did last night, and what I'm going to do for the rest of the day. I show them photos of my wife and my children, photos of the food I ate last night in the pub, photos of my garden, and photos of myself sitting by the pool during my last holidays abroad. I also listen into other people's conversations, you know, and I tell them I like. And I give them my opinion on any subject, even if they don't want to know my opinion. And do you know what? Within just 2 days, it works. I have 4 people following me. 2 police officers, a social worker, and a psychiatrist. Yes, what a life we live in. But that is what Facebook is all about. It can be a good thing and it can be a bad thing. Beth bynnag, os ych chi ar y cyfryngau cymdeithasol, wel da iawn chi wedi i a joiwch e. Achos mae'n ffordd dda i wybod beth mae pawb arall yn neud yn ei byd. Ga i droi am un eiliad, dim ond i sôn ychydig bach. Dwi'n mynd eiliad fach yn beth ni'n neud yn y byd tai ar hyn o bryd. Blwyddyn diwethaf fe nes i ddweud wrthoch chi bod gyda ni gynllun i gael fwy o gartrefi yn Sir Gar. O fewn 5 mlynedd, o'n i'n dweud bydden ni'n gobeithio cael 1000 o dai ychwanegol yn Sir Gar. Wel, ar hyn o bryd, ni bron a bod 2 flynedd mewn i'r cynllun yna, ac yn barod i ni wedi llwyddo i gael dros 500 o dai ychwanegol yn y sir. Mae hwnna heb adeiladu unrhyw di. Mae wedi dod wrth bron ni wedi prynu tai, mae'r cyngor wedi prynu cartrefi newydd. Hefyd, beth i ni wedi wneud, i ni wedi sicrhau bod tai gwag yn y sir yn dod nôl i ddefnydd. A dim ond Lenin unig, ni wedi llwyddo i gael dros 200 o dai ychwanegol nôl i ddefnydd yn Sir Gyfyrddin. Oedd Peter yn dweud gynne bod ni gyd eisiau ti rhywbryd yn y nos, a bod angen yn ymal iawn siwr o fod i rhywun i godi'r ffôn ar y cyngor. Mae'r adran 2 wedi ail strwythuro yr adran 2, fel bod ni'n gallu rhoi tipyn fwy o sylw a cymorth arbenigol i bobl. Mae gyda ni staff erbyn hyn sydd yn arbenigo mewn y cyngor perffaith i bobl. Y gwir yw, mae anghenion pob un ohonon ni'n wahanol. So felly dos dim yna blan sy'n dweud dyma dyle chi gael a dyma beth dyle chi gael. Mae pawb yn wahanol a mae eisiau ni gofio yna bob tro pan mae'n delio gyda pobl. Os gyda chi unrhyw broblem ynglyn â tai, fi'n gwybod bod yna stondin lawr yn y tŷ gwydyr lawr y gwylod, cofiwch bod chi'n cysylltu dyn ni a unrhyw amser. Mae gyda ni hefyd yn yr adran erbyn hyn arbenigwyr ariannol. Mae hwnna'n bwysig, fe'n bod ni'n gallu delio gyda materion sy'n poeni pobl sy'n ddigartre, pobl sy'n problem ariannol, bod ni'n gallu neud ar yr un llawr, bod swyddogion yn mynd o un i'r llall a bod y wybodaeth iawn yn mynd at y person iawn. Does dim byd yn wath i berson sydd mewn anghenion na gorfod ffono nôl, neu gorfod gweud dalwch ar y lein nes bod fi'n ffindo'r person iawn i chi, a bod chi'n ffo mynd trwy 6-7 person cyn dod at yr un iawn. So felly, beth sydd gyda ni ar hyn o bryd yw beth byddwn ni'n galw ar one-stop shop yma.
yn yr adran 2, lle chi'n rhoi galwad ffôn, a wedyn ni mae'r galwad na yn mynd i'r person iawn, fe bod nhw'n delio â chi. So beth yw'r cam nesaf i ni fel cyngor? Mae angen i ni gynorthwyo pobl i fyw'n annibynnol a helpu pobl hŷn i fyw yn eu cymunedau. Wneud yn siŵr bod ystyriedd ofalus yn cael ei rhoi ar effaith newidiadau mewn gwasanaethau ar bobl hŷn. Cofio gofyn i bobl beth maen nhw'n feddwl, gan gofio bod pobl hŷn yn arbenigwyr trwy brofiad, a nhw sy'n gwybod pwy wasanaethau sydd eisiau arnynt mwyn iddynt gadw eu hannibyniaeth a gallu aros yn y gymuned. Mae eisiau ni lunio gwasanaethau ar sail yr hyn sydd ei angen ar bobl. Dim ar beth i ni'n meddwl mae pobl angen. Wel, fi'n credu bod yn amser i arben. So felly cyn bod fi'n gorffen, sy'n just gweithio wrthoch chi, mae bod yn hyrwyddwr y 50+ ynghyd gyda Jane fan hyn, yn rôl rwy'n ei gymryd o ddifri ac i ni fel gweinyddiaeth wedi ei ymrwymo i wneud ein gorau glas dros bobl Sir Gyfyrddin. Felly diolch yn fawr i chi am wrando a mwynhewch gweddill y diwrnod. Diolch.